השם ייחוד קודשא בריחו שכינתא לדודמי ונעלם בשם כל ישראל. ויהי אדוני אלוהינו עלינו מסעדנו כוננהו מסעדנו כוננהו אדוני גמרתי אדוני חסדך לעולם מסעדך דרך וגבל אלוהים עליון עליהם גומר עלי ובעולם ומתבססת אדוני ומעלה ודמי חיי ומעלה ודמי חיי ברכי נפשי אדוני אדוני אלוהי גדל למעלות ודל ושע ודאו כסמן ודשמיים קיריה
Amen. כן יהי רצון